Upai nai, apna dukh hoile bi aru ekbar khara kuribo pore. Yate apna duijun laga shadi kura din bhal, din bi bhal, pani, hawa, eku nai, din bi bhal ase, duijun laga khobor bhal. To, ama khan etu, aman la chokri tu sundur hobi na hobi, apni pa morom kuri kena apna ke pathai ase. To, tai tu thik hat, suku thik thak pathai ase de. Ama khan para na. Etu piche te tai thik hat bhangise. Kam kura time te hat bhangise. Nahole bi etu khuri loa time te suku biya kurise. Hoile bi namura tak moi maiki ase koina apna lo ase. Etu namura tak moi maiki ase koina morom kuribo ne na kuribo ne ase etu. Achala ekbar khara kuribi. Upai nai, etu tu kusum tu etu aji na. Kusum tu khelabole lage. Apna mota tu iman handsome ase. Sabole bi handsome. Dangor lamba bi iman bhal. To tai tu itya thik thak ase, tai thik hat bi, suku bi, face bi thik thak ase, iman handsome ase. To apna tai ki morom ase koina apna shadi kuri ase na. Driver ekta ase, tai gari te bi accident kurine hat bhangibo pare, suku bhangibo pare. Ena kurile bi moi mota ase, namora tak moi morom kuribo koine apna etu accept kuri ase na. Last tak accept kuribo na. Duijun bi na. Etu, moi na, moi tu deri logote biya nakobi apna khan. Etu tai tu juntu ajikali tu nijor phone para hello hello kurine thaka manu bishi ase de ajikali. Poila tu ama baba para, tai para aro tai maiki duijun para, "Oh, etu maiki tu moi etu loi dibo moi chokra ke. Etu loi dise koile moi duijun ke morom kuribo," koine. Poila tu ama baba para hi shadi kuri di thakise de. Aro etu bi maiki ghor te engage kuribo aman, kauri na, chotu bi nohoi, dangor bi nohoi, middle pra iman piche ke, piche ke koi aman kotha pra, piche ke. Dangor bi nohoi, chotu bi nohoi, middle te ani kene maiki la ghor te engage kuribo de. Etu rati pra tai duijun bi eki logot najabo. Moi la ghor te thakibo. Forefather time te aman nim koi ase. Maiki mota side pra tikchi uthaise koile tu maiki side pra kotha kura piche te puna khabo kena namibo. Hoile bi mota side pra joborjosti juga te tikchi tu lagabo. Eneka kuri mili, mili, mili kuri aha ase de. Forefather laga nim sim tu. Etu pra ajikali tu hawa pra, "Hello, hello, Guwahati te ase, Shillong te ase, Delhi te ase," koine phone pra mila mili kurine tai khan nijor shadi kuri ase. Na, ama baba la order eku nai. Etu pra duijun namura tak morom baji thakibo koise. Duijun thaka time te ghor bhitor te sabji karne, chawal karne, dekchi karne, thali karne, cup karne, jhagara kuribo lage. Jamba bi kotha nokobi, jhagara kuri tu kile nakuribo? Manu tu jhagara tu kuribole ase. Jhagara tu kuribo lage. Hoile bi tai tu, apna duijun ghor te ki komjor ase, ki nathaki, ki pra napunchi, etu karne tu jhagara kuribo. Hoile bi apna baba laga naam loi kene, maiki pra, aro apni pra moi laga naam loi kene, apna khan baba khan bi, khandan khan bi eneka ase, eku nai, dukhiya manu. Ha, aro achala pra kobo, apna baba khan bi eneka ase, dukhiya manu. Eneka ama baba khandan laga naam loi kene, duijun jhagara nakuribo lage de. Tate tu apna baba amar jun biya pabo de. Duijun ki ghor te ki dukh ase, ki nai, ki napunchi, etu karne tu jhagara kuribi. Mara baji bi nakuribi. Muk prai sakara kuribo. Hey, etu pra apna duijun ghor karone sakara kurile bi baba ama laga naam logine apna khandam khan bi eneka ase, eku nathaka manu, service nathaka manu, dukhiya manu, khandan laga naam logine sakara nakuribo lage. Hey, duijun bhalke etu dimag te rakhibi. Moi etu aji last ase, aji koise koile etu ase. Aru bar bar kobo nohoi. Aru apna duijun thaka time te ki ki khobor chota mota ki ki ahibo pare. Hoile bi etu apna baba side ke, moi la side ke, chota mota to phat phat khobor bi koa ba ki na kuribo. Hey, etu pra etu jani lobi. Yate ama khan aji apna khandan, moi la khandan bishi ahane. Achanak pra Kohima ja manu, bosti ja manu, ja para aji tu bishi ahane. Hoile bi moi ki ko ase, etu tu apna duijun mon te rakhibi. Hoi, etu.